Bo tambe a yega di kometé e eror aki, sea ku baña doló kabes òf preshon a subi, suku a subi. Anto un hende ta bisa bo, Usa tal yerba no, esei ta bon pa loke bo ta sinti. Anto ki bo a hasi? Bo a kore bai usa e yerba, anto kiko a pasa? Apsolutamente nada. Tur kos a keda mesun kos. Bo tambe a gaña bo den e situashon ei? Wèl, awe nos por stòp di kulpa e matanan pasobra mi ta bai duna algun tep ku nos puese tene kuenta kuné ora nos ta bai kuminsá usa yerba pa fortifiká nos salú. Kumbai, mi nòmber ta Amy i mi ta traha videonan den kual mi ta duna tipsnan di salú, resetanan vegetariano i tratamentonan natural ku bo por usa pa fortifiká bo salú. Den e video aki mi ta bai duna algun tip ku lo bo por usa si bo ta interesá di usa yerba òf mata pa ku bo salú. Awendia hopi hende ta deseá di hasi uso di yerba i matanan pa ku nan salú, i esaki por tin hopi motibunan. Un di nan ta ku hende a kuminsá bira un tiki mas konsiente di nan salú. I bo ta mira tambe ku supermerkadonan, tiendanan di salú ta poniendo mas produktonan di salú disponibel pa hende mirando ku e demanda pa esaki ta grandi. Un di e motibunan por ta pasobra hopi hende ta haña problema ku e efektonan sekundario ku remedinan farmaseutiko ta trese i nan ke usa opshonnan mas natural pa asina skapa di e efektonan sekundario aki. Di mes tin hopi otro motibunan tambe dikon un hende por skohe di usa yerba i matanan pa ku nan salú. Sinembargo, hopi hende no ta logra hasi esaki di un forma optimal. Ora nan usa e yerba, nan no ta mira un kambio òf e yerba no ta funshoná, anto e ora ei kisas e nan ta pensa ku yerba no ta un kos ku ta funshoná, nan ta pone un banda i nan no ta hasi el mas. Wèl, den e video aki mi ta bai duna algun tep ku mester tene kuenta kuné si nos ke usa yerba, anto usa nan di un forma optimal. Promé ku mi bai den e puntonan, mi kier a rekmarká ku e propósito dje video aki no ta pa bo stòp di usa bo remedinan anto kuminsá usa yerba. Semper bai sigui konseho di bo dòkter i si bo ke usa yerba, papia ku bo dòkter laga e wak e opshonnan huntu ku bo pasobra tin sierto yerbanan ku no ta bai ku sierto remedi i bo por haña bo ku un problema mas grandi si bo no hasi esaki di un manera korekto. Pues semper bai Konsultá ku bo dòkter promé i sigui konseho di bo dòkter. E promé tep den uso di yerba ta pa siña konosé e yerbanan. E ta sona algu lógiko, pero hopi bia nos uso di yerba ta bai di e manera asin'akí, Usa tal yerba pa tal kos, tal yerba pa tal kos, si bo tin tal kos, usa tal yerba. Anto kiko ta pasa? Nos ta djis usa e yerba ei, pero nos no sa pakiko e yerba ei ta funshoná. Dikon mester usa e yerba ei? Kiko e yerba ei tin ku ta yuda ku e loke ku mi ta sinti? Anto esei ta loke ku nos mester investigá i buska pa nos haña sa. No tin falta di informashon awendia. Bo por haña informashon riba internet, den bukinan i tambe serka personanan ku tin bon konosementunan di yerba pa asina ei Bo por ta bon informá no solamente kua yerba bo tin ku usa, pero dikon bo tin ku usa e yerba ei. Bo por siña konosé, por ehèmpel, e nòmber sientífiko di e yerba. I un kos importante pa bo sa ta e propiedatnan kurativo di e yerba. Yerbanan tin hopi propiedatnan kurativo. Nan por ta, por ehèmpel, analgésiko, ku ta nifiká ku e yerba ei ta yuda kontra doló. Òf e por ta karminitivo, Esei ta nifiká ku e yerba ei ta bon pa e sistema digestivo. Tambe bo tin yerbanan ku ta antimikrobio, e yerbanan ei ta bringa bakterianan den nos kurpa. Pues dor di sa e propiedatnan di e yerba, nos sa eori kua yerba ta bon pa nos usa den kua kaso. Mi tin un lista ku mi a traha ku tin mas o ménos dies pa diesun Propiedat di yerbanan, Bo ta haña e propiedat di e yerba, e definishon di e propiedat ei, por ehèmpel si e yerba ta analgésiko, kiko ta nifiká ku e yerba ta analgésiko, i tambe mi a pone algun yerbanan ku ta analgésiko, pues pa kada un propiedat mi a menshoná algun yerbanan, tantu lokal komo internashonal. Pa ku e propiedat ei. Si bo ta interesá den e lista ei, bo por hañ'é abou den e deskripshon. Bo ta djis download e, anto asina ei bo tin algun propiedatnan pa bo kuminsá kuné. Di mes no ta tur, pasobra yerbanan por tin hopi propiedatnan pa nos salú, pero mi a djis menshoná algun ku ta kosnan ku hopi bia nos ta haña nos ku problema kuné aki na Kòrsou. Pues download esaki y si bo ke mas informacion tin bukinan y informacion riba internet y di mes si bo sigui wak e canal aki tambe bo ta bay haña e informacion ey. Pues hopi importante manera mi a bisa siña conoce e yerbanan. Un otro cos cu ta hopi importante pa tene cuenta cune ora bo ta haci uso di yerba ta pa bo haci uso di e dosis corecto. Hopi bia for di e informacion cu bo ta busca pa bo haña bo info di yerba, por ta un buki, un ensiklopedia por ehèmpel, nan ta duna bo e dósis ku bo mester usa i pa kua yerba bo ta usa e dósis i pa ki tratamentu. Dus ta hopi bon pa bo sa e dósis, pasobra si bo usa un dósis muchu abou, bo por haña bo ku e problema ku e yerba no ta funshoná. I kisas bo ta pensa ku ta e yerba no ta funshoná, pero e yerba por ta bon bon, pero bo a usa un dósis muchu abou. Un otro importante ta no usa un dosis mucho mas haltu, pasobra si bo usa un dosis mas haltu bo por haña bo ku efektonan sekundario. Nan por ta por ehèmpel sakamentu, nausea, doló di kabes. Pues uso di yerba eksesivo òf mas haltu di e dosis por duna bo efektonan sekundario, pues ta hopi importante pa bo tene bo na e dosis ku e bukinan ta rekomendá bo. I mas aun bo por kuminsá tambe ku un dosis mas abou, pasobra tin hende ku un dosis ménos tambe ta yuda nan. Pues bo ta kuminsá un tiki mas abou fo'i loke nan ta rekomendá i si e ta yuda bo ta want'é einan, pero si e no ta yuda bo ta subié tiki tiki te ora bo yega na un dosis ku ta funshoná pa abo. Pero no subi bai mas di e dosis ku nan ta rekomendá pa bo no haña bo ku problemanan ku efektonan sekundario. Kisas si e yerba ku bo a usa ei no a funshoná, kisas bo tin ku usa un otro yerba ku tin e mesun propiedatnan ku e promé yerba ku bo a usa. Un otro kos ku ta importante pa tene kuenta kuné ta sa kua parti di e yerba bo ta usa. Nos ta kustumbrá ku ora nos ta usa yerba nos ta kue dos tres blachi, trek esaki anto bebe komo te. Pero tin bia no ta e blachi nos tin ku usa, tin bia e propiedat kurativo ta den e flor, tin bia e ta den e rais, tin bia e ta den e sap òf den e stam. Dus bo por usa vários parti di e yerba dependiendo pa kiko bo ta us'é. Anto hopi bia den bo research lo bo bin haña sa Kua ta e parti di e yerba ku bo tin ku usa? Pero si bo no usa e parti korekto, kisas e parti ei no tin e propiedat kurativo den dje, anto e lo bo sinti ku e yerba no ta funshoná. Pues pa e funshoná, usa e parti korekto di e yerba òf di e mata ku bo ta bai usa. Otro kos pa tene kuenta kuné, ta bon pa bo sa ku tin mas ku un manera pa usa yerba. Manera m'a bisa den e tep anterior, nos a kustumbrá di trèk dos tres blachi komo te, anto bebe esaki. Pero tin hopi otro kos mas ku bo por hasi ku e yerba. Bo por traha un tinktura, bo por traha un zalf, bo por traha un krema, bo por traha un kataplasma kuné, ku ta manera un verband ku bo ta pone riba un área afektá. Pues tin hopi manera ku bo por usa yerbanan. Esakinan ta diferente tratamentunan ku bo por hasi ku yerba. Pero depende kiko bo tin, kon bo ta us'ele. Depende pa ki bo ta us'é, kon bo ta us'é. No ta semper bo tin ku bebe e te manera yerba, pero tin hopi otro manera pa bo por us'ele. Anto asina nan ta funshoná pa nos. Pues manera mi a bisa wòri, sa ku tin otro maneranan ku bo por usa e yerba ku simplemente trèk'e i bebe komo te. Siguiente tip ta importante pa nos sa ku yerba no ta efektivo tur bia si nos no trata e rais di e problema. Antes aki mi ta bai splik'é ku un ehèmpel. Imaginá bo bo ta un persona ku ta sufri di doló di kabes, migrène por ehèmpel. Tin yerbanan ku ta yuda pa migrène, por ehèmpel ginger. Bo por usa ginger den kaso di doló di kabes. Ginger ta un analgésiko, dus e ta yuda ku doló. Anto e ora ei Bo por usa e ginger pa doló e kabes, pero bo tin ku trata e rais di e problema. Kiko eigenlijk ta dunando bo doló e kabes? Esei bo tin ku puntra bo mes, Dikon mi tin doló e kabes? Anto, kisas bo doló e kabes ta bini pasobra bo no a bebe sufisiente awa. Anto e ori, no ta e ginger ta e remedi, ta awa bo tin ku bebe pa asina ei bo doló e kabes bai. Pues ta importante pa bo sa kiko ta e rais di e problema. Otro ehèmpel ku mi por duna, por ehèmpel, personanan ku kisas ta tosa, tosamentu por atrobe ginger ta yuda pa esei tambe. I kisas bo ta bebe e e yerba òf e ginger bo ta us'ele pa e tosamentu, pero bo ta ripará ku ora bo us'é e ta yuda un ratu, despues e tosamentu ta bole bin, tosamentu ta bole bin. Anto kiko bo ta pensa? Kisas e ginger ei no ta funshoná. Pero, kiko ta e rais di e tosamentu? Di ken e tosamentu ta bin? Kisas bo ta un humadó? E ora ei e remedi no ta e ginger, e remedi ta stòp di huma, anto e ora ei e tosamentu tambe ta bira ménos. I si bo hasi esei mas lié, ta mas mihó pasobra bo por haña bo kisas ku e tosamentu no ta bai. Pues ta importante pa bo tuma medida mas lié ku ta posibel, prevení, buska rais di e e loke ku bo ta sinti, dikon bo ta hañando, buska e kousa, anto e ora ei en bes di Trata e problema bo ta prevení. Anto e ora tambe pa e rato ku kisas bo tin e tosamentu òf bo tin e dolor di kabes, e yerba ta yuda, pero e ora ei bo no ta haña mas tampoko. Pues ta importante pa bo trata e rais di e problema. I eigenlik esei ta importante den kaso di uso di remedi tambe. Si bo ta usa remedi pa preshon, dikon bo preshon ta subi? Si bo ta usa remedi pa suku, dikon bo suku ta subi? Trata e rais di e problema pa asina e por por skapa di e remedinan, òf a lo ménos baha nan. Pero kòrda bon, bo no ta hasi esei sin konsultá ku bo dòkter. Último tip ku mi ta bai duna den e video aki pa loke ta trata e uso di yerba ta, sabi ku yerba ta tuma tempu pa nan traha. Nos a wòrdu eigenlijk malkriá dor di e avanse di teknologia, tur kos ta bai lie lie, vap vap, asta ora nos bebe remedi e ta kita e doló òf e ta drecha e problema masha lie mes, anto nos ta pensa ku yerba tambe ta traha asina, pero yerba ta tuma tempu. Anto si nos no tin pasenshi, kisas nos ta entregá muchu lie pensando ku e yerba no a funshoná, pero nos no a duna e yerba chèns pa hasi su trabou. Kòrda bon, ora ku nos a hasi daño na nos kurpa, tiki tiki, dia pa dia, nos a hasi mas daño na dje, mas daño na dje, na loke nos ta kome, e lokenan ku nos ta hasi, por ta nos ta huma, nos ta bebe, loke sea ku nos ta hasi, tiki tiki, nos a keda add up, add up, add up, anto te a yega un kaminda ku e kurpa a kuminsá reakshoná bisando, hey, e koki no por sigui mas, anto bo mester a kuminsá bebe remedi. Anto pa asina ei dominá e situashon. Pero mesun kos ku a tuma tempu pa bo yega einan, ta tuma tempu awor pa yerba hasi e trabou ke tin ku hasi pa asina ei bo kurpa por korigí su mes bèk. Pues e ta importante pa bo duna e yerba chèns. Tin bia bo tin ku purba un siman, dos siman, anto hopi bia den e material atrobe ku bo ta lesa ta bisa bo kuantu tempu ta bon pa bo Train kuné, test wak, anto e ora ei si e no yuda bo ta bai pa un otro yerba ku tin e mesun propiedatnan ku e yerba promé pa asina e wak si e otro yerba si ta funshoná pasobra no ta tur yerba ta funshoná ku tur hende tampoko esei ta bèrdat no ta tur yerba ta traha. Automáticamente. Tin yerba cu lo no funciona pa bo. Pues, pero bo tin cu test, bo tin cu wak cua si ta funciona, wak cua no ta funciona. Pues ta importante pa bo sa cu ora bo ta usa yerba bo mester tin pasenshi. Anto mas research bo haci, mas informacion bo busca, mas liye bo ta yega na usa e yerbanan di un forma optimal. Ta p'esey cu cada bes mi ta bisa ta importante pa bo lesa, importante pa bo busca informacion Pa bo sa kiko bo ta hasi i kon bo ta hasié. Pues atrobe, yerba ta tuma tempu. Esakinan ta pues e tepnan ku mi a menshoná den e video aki pa ku uso di yerba. I si abo sa di mas tep ku mi no a menshoná, sinti bo liber di laga esakinan den e comment pa asina nos hendenan por haña mas informashon kiko ta e kosnan nan mester tene kuenta kuné ora ta usa yerba pa nan por hasi esaki di un manera optimal. Yerbanan ta bon, nan ta funshoná, nos mester sa kon ta usa nan, pero un kos importante tambe ta pa nos por prevení, mantené nos mes salú. Nos mester tin tambe un bon sistema inmunológiko pa bringa kontra di malesanan. I si bos ke sa. Kon pa bo alimentá bo mes, algun fruta, bèrdura i nutriente ku bo mester alimentá bo mes kuné pa bo tin un bon sistema imunológiko, mi ta konsehá bo wak e video aki siguiente ku ta mustra bo esakinan, kiko bo tin kome di fruta, bèrdura, bo vitaminanan, bo nutrientenan pa asina ei bo por tin un bon sistema imunológiko. Si bo a gusta e video aki, like, share i subscribe i mi ta topa bo den siguiente video.